Patay kamotet. Arabot ti kalday. Nakalas na matad. Oh my dagwayway dito. Oh, lawa George. Oh, gala na manin ti mula ko. Imula man laganan. Oh, imula man rin. Tanod na manin dagiti. Arabot ti kaldingan. Sige lang, kabilyo na ta kita kalding yung dito yan ni. Dan tu man ti arabot dan. Apo maulawak man George. Ay na, pulis ko pagkanawam. Hay apo, nagtubo manin dagiti. Utong men. Bakit kita yung naglalangto da manin? O makita yung naglangto da. La parwarin nyo dagita kalding yung. Damanin ti ipamarup yun. Makan manin dagiti mulamin. Ayaban nyo dagita kalding yung apo. Tadamanin ti pamuruyot yun. Tadamanin nagbula na manin iti. Kamatis nga po. Tadamanin ka ng dagiti kalding yun. Binigat mo't lang nga dayway yun ti kalding yun. Bet kumama nuwan daw may toy. Asak-asakin da dagita balangkoy. Makita yun ti kalapsat na diti balangkoy. Tapos kanon lang ti kalding. Ay mulawa man George. Nagtadakkel dagita balangkoy. Tapos dumaydayo lang dagiti kalding awang babainda. Asak-asakin da dagiti mulmula. O damanin dito yung George naglangto. Kita yung nagimas nga itinola. Naglalapsat daw nga marunggay. Tapos may dantulang daw dawatan. Tagdig dadawat. Apo daw iti ngagdadawat. May ento manin nalapsat daw. Bakit kita yun? Madapay dito sa baning. Madapay bunga na nga sa bunga na. Bakit kita yun? Dito ni sa bunga na yung nagdabunga na. Adapay lang bunga na tata. Ngamtun bigat awan tun. Kalat ti Pilipino nga talaga. Daman yung bunga na dito sa bani. Apo, kita dyan. Nga to. Adapay lang tata. Ngamtun bigat awanan. Diyos ko mo